0.75 plus 0.75 plus 0.75 equal 2.25. 0.25 plus 0.25 plus 0.25 equal 0.75. 0.5 plus 0.5 plus 0.5 equal 1.5. 1.5 plus 1.5 plus 1.5 equal 4.5. Next, 1.25 plus 1.25 plus 1.25 equal 3.75. 2.25 plus 2.25 plus 2.25 equal 6.25. 2.5 plus 2.5 plus 2.5 equal 7.5. Next, 3.25 plus 3.25 plus 3.25. The answer is equal 9.75. Next, 4.5 plus 4.5 plus 4.5 equal 13.5. Next, last, 10.5 plus 10.5 plus 10.5. The answer is equal to 31.5.